En la primera hoja de nuestro Excel se puede observar el equilibrio que se hizo con el diagrama de cuerpo libre y asimismo los valores de las reacciones que más adelante utilizaremos. En la segunda hoja, en donde encontramos los valores para diseñar el eje. Al principio de esta hoja podemos encontrar las diferentes variables que van a definir el comportamiento y el diseño de nuestro eje, las cuales todas pueden ser modificadas de acuerdo a la necesidad del usuario. Primero tenemos las reacciones de las fuerzas en los diferentes puntos del eje. Segundo, tenemos las diferentes distancias desde el punto de origen hasta el punto D o el punto final del eje. Estas también se pueden modificar manteniendo la geometría original del eje. En tercer lugar, tenemos el material escogido, así como sus propiedades mecánicas. Además, los factores de corrección de cargas que también pueden ser modificados. Asimismo, al de escogerse otro material, se pueden cambiar todos los valores ya escogidos inicialmente. En cuarto lugar, encontramos los factores de concentración de esfuerzos, los cuales el KT y el KTS son entradas directas, las cuales, de ser modificadas, modificarán los valores que se encuentran abajo. Al igual que R y A son también entradas directas. Estos tienen incidencia directa sobre los valores que al final son utilizados en las fórmulas para hallar los diámetros del eje. Por último, encontramos el torque que hallamos en el equilibrio, el peso del rotor, el factor de seguridad, los radios de redondeo, los límites de deflexión y los límites de pendiente, los cuales también podrán ser modificados para que los diámetros en los que estos inciden también sean corregidos automáticamente. En la parte central de la hoja número 2 de nuestro archivo de Excel podemos encontrar todos los datos hallados para el diseño del eje. Todos estos fueron hallados por el método de funciones de singularidad y su integración. Así como más adelante podemos encontrar los momentos alternantes, los torques alternantes, momentos y torques medios y por último los diámetros que encontramos según cada criterio de diseño que se pedía en el caso de estudio original. Por último, en la parte derecha podemos encontrar las gráficas en donde podemos observar el comportamiento de todas las variables sobre el eje en la distancia.